Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен нумай пулин те ачасене пӗрремӗш класа яракансен халех хатӗрленме пуҫламалла. Республикӑри шкулсем кӗҫех заявлени йышӑнма тытӑнӗҫ. Вӗсене электронлӑ майпа памалла. Сервера тӗрӗслеме тата ашшӗ-амӑшне документа ҫырма хӑнӑхтарма паян Шупашкарти шкулсенче 215 оператор ӗҫленӗ. Тӗплӗнрех Оксана Баскакова каласа кӑтартать. Шупашкарта пӗрремӗш хут парта хушшине ларакансен йышӗ ҫулсерен хушӑнса пырать. Кӑҫал пуҫласа шкула каякансен шучӗ 7 000 ҫурӑран та иртӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсем ҫителӗксӗр пулнӑран ачасем икӗ сменӑпа вӗренеҫҫӗ. Ытти ҫулсенче палӑртнӑ шкула лекес тесе ашшӗ-амӑшӗ заявлени пама ҫӗрӗпе черет тӑнӑ. 2016-мӗш ҫултанпа Шупашкарта ҫакна электронлӑ майпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Кашни шкулта, ӗнтӗ пирӗн шкулта та баннер пур шкул сайчӗ ҫинче. Ашшӗ-амӑшӗсен ҫав баннер вӑл «Прием первый класс» ятлӑ. Ашшӗ-амӑшӗсен ҫав баннера кӗмелле те кунта пӗрремӗш класа йышӑнас йӗрке пӗтӗмпех пур. Малтан ашшӗ-амӑшӗсен ҫак йӗркепе тӗплӗн паллашмалла. Паллах, вӗсене шкул собранисенче ӑнлантарнӑ мӗнле ӗҫлемеллине. Чи кирли кунта ашшӗ-амӑшӗсен саспаллисене е числосене лартнӑ чухне йӑнӑшмалла мар. Чи малтан заявленисене шкул ҫумӗнчи микрорайонта пурӑнакансенчен йышӑнӗҫ. Иртнӗ ҫулсенче ырӑ ятлӑ вӗренӳ заведенисене лекес тӗллевпе суя пропискӑсем тунӑ тӗслӗхсем те пулнӑ. Сӑмахран, пӗр хваттерте харӑсах 5 ачана регистрациленӗ. Ҫакӑншӑн ашшӗ-амӑшне те, хваттер хуҫине те явап тыттарнӑ. Кун пек тӗслӗхсене эпир сӑнасах тӑратпӑр, терӗ вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров. Ленин районӗнче пурӑнакансенчен заявленисене кӑрлач уйӑхӗн 30-мӗшӗнче 9 сехетрен пуҫласа йышӑнма тытӑнаҫҫӗ. Калинин районӗ валли кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшне уйӑрнӑ. Мускав районӗнче пурӑнакансемшӗн вара сайт нарӑс уйӑхӗн 1-мӗшӗнче уҫӑ пулӗ. Утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗ хыҫҫӑн енчен те шкулсенче вырӑнсем юлсан ачасене прописка пӑхмасӑр йышӑнӗҫ. Халӗ е услуги образования сайта кӗрсе заявлени ҫырма хӑнӑхма пулать. Портал кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗччен уҫӑ пулӗ. Электронлӑ документра малтан ашшӗ-амӑшӗн хӑйсем ҫинчен пӗлтермелле, кайран ачи пирки ҫырмалла. Ҫавӑн пекех мӗнле адреспа пурӑннине палӑртмалла. Ун хыҫҫӑн сайт ачан хӑш шкула каймаллине хӑех кӑтартӗ. Тӗплӗнрех вӗренӳ управленийӗн сайтне кӗрсе пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Виктор Степанов.